Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu. bhavatu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnatthānadovanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā Etādena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Appajjāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna sobhanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Appajjāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti.